lið. Þetta er erfitt mál á þingi. Sæti. Við að þingi. Já, ætli það ekki. Hvað nú? Nú fyrir til auglýsingar. Nei. Hey, má búið út í sæti? Nei, ég samt byggði þetta. Nú, hvað er það? Hjálpa mér og máma mér að þingi. Nei. Ég held ekki. Það er ekki gert. Þurfum við að átta þessu. Ok, en hver er þessi ljóti stóri maður sem búið bara vandræði? Ég er Skarphéðinn og þú er senur á þingi en áttu heimsku til að vita hver ég er. En ég veit hver þú ert, enda er ég vitrönd. Ég vil biðja hjálp á þingi. Þú ert vinsæll og vitur maður. Þetta er mjög flókið mál og mun skapa mikið af vandræðum. Þess vegna vil ég ekki vera með þér í liði. Það var vel. En þú ert góður maður og muni þess vegna ekki vera á móti þér eða með óvinniðinum í liði. Takk fyrir það. Ég er Skarphéðinn, kallaður Héðinn, en hvað viltu mér nú? Þú ert góður maður en heppnin er að enda og áttu stutt eftir æviðinni. Já, það deyja nú allir einhver tíma. Veitu ekki hjálp á þingi? Nei. Hver er þessi ljóti og yttilegi maður sem stendur þarna? Skiptir ekkert því, gungan þín, því ég þorir að stíga fram þar sem þú situr og er ekki hræddur við þína líka. Fyrir, og með enga hjálp í þér. Ég biðja hjálp á þingi. Ég ert góður maður. Ég skal ekki vera á móti þér en þú þarfnast hjálp seinna á skulum við spjalla saman. Takk. Hver er þessi maður? Þessi? Já, stór og mikill sem myndi frekar vilja hafa í liði heldur en 10 aðra. Ég þykist vita á sérst að tala um mig, en ég drap Höskuld Hvítanesskóga og var það nú fremur óökulegt. Ég biðja hjálp á þingi. Akkur þeir eru mína hjálp. Það Guðmundur vil ekki hjálpa mér. Ég vil ekkert hjálpa ykkur. En hver er þessi ljóti, óhugnanlegi, óheppilegi, bara allt og ömurlegt maður? Ég er Skarphéðinn og ætti þú ekki að segja svona um saklausa menn. Ég hef aldrei kúað föður minn eða barist við hann eins og þú. Þetta sverði þig ekki í Svíþjóð og hefur drepið marga menn með þig og þegar ég næði þér mun ég drepa þig líka. Þessa öxli hafði ég þegar ég drap Þráinn Sigfússon og 8 aðra menn. Það var ekki skráma á mér. Ég hef aldrei barist við mann aðeins að hann finni fyrir öxinni. Annaðhvort sestu niður eða þú endar í tvennt. Hvert nú? Heim. Ok. Og þú heldur beðið stegi. En þá gæti allt verið nóg, skilju. Ég er ánægður með hvernig fór hjá ykkur Þorkeli áðan og ef það er svona skipt um skoðun, ég vil vera með ykkur í liði. Einar, ég fara með allt mitt lið og hjálpa Njálssonum. Og ef þið þurfa meiri hjálp næsta sumar, þá skal ég koma sjálfur og hjálpa þér. Já, ég skal gera það. Hey, Sagar. Ég er að hlusta. Mörður sem lýsti víni tók í raun þátt í að drepa Höskuld og veitti hann það mannsár sem hann segist ekki vita hver hafi gert. Og ég segi að málið sé ónýtt núna. Já, við erum að láta menn strax vita þessu, annars gætu þeir redda sér. Ég vil að allir sem tengjast þessu máli eða eru með mér í liði að hlusta. Þetta mál er ónýtt og byrjaði það einnig illa. Ég vil láta ykkur vita að ég unni Höskuldi meira en sonum mínum. Þegar Höskuldur var veginn, var bjartasta ljós í lífi mínu slökkt. Ég vil að allir sættist. Flosi, þú verður að sættast! Ok.
Nú erum við komin 12 dómendur og þurfum við því að dæma í þessu máli. Hvort viljum við að þeir fara úr þessu héraði eða bara gera það útlæga? Hvorugt. Heldur vil ég láta bæta lát Höskuldar með 3 manngjöldum og hefur enginn maður verið jafn dýr og Höskuldur. Hvers þess að slæða? Veit enginn hvers þess að slæða á. Það eru hrættið að segja hann. Hver heldur þú að hafa sagt hana? Ég þarf að skekka þessi pappinu sem sagt hann. Því enginn veit hvað sem karl eða kona. Þetta er ekki fallega sagt gamlan mann. Það enginn jafn merkilegur og pabbi. Það örugt að hann karl því hann hefur eignast syni með konu sinni. Og við getum alveg hent þeirra sem okkur til vandræða. Á hvað er þetta? Því þú ert brúður Svínafellsás og segja menn að hann gera það konu 9. hverju nóttu. Ég vil ekki að pening. Höskuldur mun vera hent. Nú ég hrættur að það sem ég sagði forðum muni verða veruleika og muni við lenda í mikilli klípu. Þeir hafa engan rétt á að drepa okkur. Við höfum stungið upp á manngjöldum og það er bara þeirra missir. Þeir eru samt að fara að gera eitthvað í því þeir eru algjör vitleysingar. Ég ætla ekki að taka peningi myndi tilbaka sem ég þegar búinn að gera frá mér. Gissur Hvíti og Hjalti ætla að taka peningin og geyma hann þar sem við vitum að við þurfum að nota hann einhvern tímann aftur. Þið svikið inn og skilja annarkvæmt borga eða deyja. Ég fer ekki austur, því eitt skal ganga yfir mig og syni þína. Ekki svíkja Njál því hann hefur gert mikið og margt fyrir þig. Ekki læg. Og þarf ekki frekar að berjast með þeim frekar að flosa. Ég get það hvort ég er búinn að sværa eitt. Þessi örvasáta mun vera brennt. Þegar hann Njáll og kona hans Bergþór eru inni og munu þau öll deyja. Svo skulu þið brenna hana núna eða bera hana á vatn. Ég ríð hesti, hél ugbarða, ugtoppa, ills valdanda, eldur er í öndum, eitur er í miðju. Svo er flosaráð sem fari kefli og svo er flosaráð sem fari kefli. Jæja, strákar, er ekki kominn tími til að fara á Bergskóli og hefna fyrir Höskuld? Jú, mér líst vel á það. Við stoppum hér og byggjum. Heyrðu, Ingerður er ekki hérna. Er ekki að sækja hann? Nei. Ok.